tuk chuak nuam ule Vawiin chu Bial mem Zalen iduem ti kan zir ho don ani korin khomi te ne na tir ko pola le khathon pani na bungthum chang som pasari thu hi ka han shir masali anga kalonga thale don nia lalpa tharau omna apianga chuan Zalen na a om thin lalpana thu mal som ro se amen arte hi ar ina kan khung than te hi chu an tla du vak ngai lova uite po hi ina kan thun than chuanin an vak la lutuk ngai mi lo maya angai jim te a hianin an kol mai thin ani sava khoi than to te po hi rei tak nuwa han chu ama ila an in te takte abom kan ti a ke sa hianin an ron kir le nge thina Zalen tir tu min han chu ma ila an lo ho le thina ni an lo om than to na in azira ran te hian nun phung ani chher chop ve fo thina ni ti henga tang hianin achiang em maya an nun phung thar chu ngaya an nei fo thina ni ini tin na chu angaya hlir ni in inangaya equal thinem puan ita dileng thina ithut na ngaya ithuni leng thinem ini tin na tho na lo lom na ate kuaria te dora te office te zirna ina te mun ranga ani mai theye amun ngaya chuanin inileng fo thinem kan ei zonna le kan na tho na te hi in anglo ma sela azin mi ten oma azin lemlo om huna thok top mai chi te hi kan tam em maya kan bial hi jim du viau mai then khat chuan kholum le kan na tho na bial jim lu tuk hi kan ninga kan ipika ninglem lo te po kan om mai theye khria wangin in lama kan in khung lai te khanin kan bial kha jim thei khop mai nun phung thar alo piang mek te po ni hianin alam boka vena hian ka soidu chu inangaya ina tho na mun ngaya bialjim te in ihun imang thinem chuta chuan damchum kho saklung khamna awangin ina itul ema dileng po in ithok zo seng chuang lova chutiang chuna tuk letan na in chopa tiang chuan he khovela hian ihun imang thinem mitam berhun mandan ani nge yang juda te khan mosia dan kha anja in zomram raman tum thina lalpa dan pe kania an zom po angai bokani nima sela dan tifam kim tura local ali shuakha andu lo jok tlat maya savachu no lo kirle ang main lali suan dan boy lakata ron chu Zalen to ma sela dan noya kun khan thang tlat jok nia mole amak thei viau mai tharau Zalen taka om turin min boy tu le min thunun tu khovel thil lakata chua kan du masak angai thina kan thinlungin thil thalo kan ti fo te chu kal san adu masak angaya ban san adu masak angaya kan kepen na ngai bok hi kan ra le fo thina wangin chun nun nok nai tak mai kal san tur chuan keima nia chu mun nok chu chua san du na tak kan nei masak angai thin ani adot le chi a chuan min phur tu khovel thil aya dan tifam kim tu Isu Krista kan than masak angai boka Bial mem Zalen iduem tharau thiang hlim chu inuna somla Zalen nai muang hehi Bible thuding ring kha alani ti vena hian ka soidu ani pola hian kan pathian thu chirta ka khanin lalpa tharau omna apianga Zalen na a om ti thua soya he thu hi thu dikani ventheng hian ala dikarengani Krista chu pathian in puan chu na lo ni in dan noya sual boya tang danan zom theilok awanga Zalen na neilo te chu Krista zara pathian tharau thianglim na tho awangin chua Zalen an lo ni ta a chua Zalen mai ni lavin pathian fa an lo ni ta hial zoka
an sual na te hriat reng ani to lo ti in pathian thu in min hril ani lalpa chu fakinom ro se chu wangin kan tharau nun hian Zalen na amamu a kan tharau hi Krista a chol masa sela dam chum khosak lung kham boina kara Krista zara engkim machon thiam dan hi tharau thinglim zara kan zir chuak le mai zel thin ani i Bial azimem i ipik thinem Zalen idu em inuna lalpa tharau tan mun lo kian la thil dang zong chu pai chuak vek la adu ang taka chet na mun i thin lunga chuan lo kian ang che lalpan a chen chil che chuan chu huna chuan tharau thianghlim Zalen na po alo thenghal mai thin ani tharau Zalen na om turin lalpan inuna lal na achana ro rel na mun achana a op masak che ngai ni nangma chunglam matang op tu lo om sela ti chuan Zalen na ichangang i ipik na kianga khamon na ha chop na ichangang he atak takin he khowela ring tu tam takten kan chang thin chimi chang tur chuan i thin lunga khovel thil te da tha in lalpa hi lo som la pathian chen chil nun inei masak phot chuan lalpa tharau omna pia nga chuan Zalen na thi tia pola na sui hi ilo rereng don nia lalpa na thu kan zatan malsom ru se amen itom tayang u lalpa nangini thuwa lalpa tharau omna pia nga chuan Zalen na thin iti a tununa hian he thu cha ngai thatu te nuna nge po Zalen na alo thlen theina turin saltang chu tu lali so Krista lalna le ro rel na nun an nuna a thlen theina turin an du thlan ber lo ni la vena hian he thu cha mang hian imi te min pol thar le ang che lali so Krista mingin kan ron ti le amen